Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kalla hazrat, ulama ekram, zedún niki asó, salam. Beca beci cúkuriya. Yián 4 tarikor mazé asé, zibá niki Thailandor mazé asé, uggwá hokkán dec mili baade uggwá sibi uiththé, sibi ibár mazé asé kessú Rohingyar hotábattári ókkol hoiyé dé yó asé, kintu hakikot, ibá Rohingyar hotábattári hoóde mojlis noóile yó, yián de asé Bangladecor hé saidottún de asé tuli goijjé. Ere hóborot mazé hoódde, Rohingya de 1,80,000 or uore Rohingyare, 1,80,000 Rohingyare de asé saiyín loiye baade wafes, Bormar mazé wafes si goríbolla gorí, tarár, mani, aiyecín cícin. Ítara de asé Bormar mazé de asé wafes foóñsaibolla gorí 1,80,000 maincór saiyín ókkolore de asé mani ki, goríbou. Yar baade Thailandor Bangkok mazé April 4 tarikor din Bormar ana baade Bangladecor mazé asé de héndilla Rohingya ókkolor sommote 8 lak hañsá asé Rohingya de asé Bormattún de asé Bangladecor hé saidor mazé foóñsai goi de hínor mazé 1 lak, híyar bútottún de asé 1,80,000 maincóre de asé wafes, Bormar mazé wafes loi zaibo de yián TP goijjé. Ar de asé, nokkun saiyín de asé 2018 lóti cúru gorí baade de asé, sówan hañsá hañsí de asé saiyín foóñsai. Hér bútore de asé 70,000 anik Rohingyare de asé sisai gorér. Ar tarár foto wagera ókkol maribólla gorí de asé hoiyé, sisai goríbolla, verification goríbolla ar ki. Yar baade de asé tolottún aró lekédde, héndilla aró 5.5 lak Rohingyar de asé, joldi tin joldi de asé sisai goríbolla buli de asé, tará sómra gorí zar buli yó lekíyo. Aró tolottún lekédde, héndilla de asé dol óiye de, asibi mazé Bormattún de asé, busalor zoriya de asé dukkót foijjé de héndilla Bormar decótta maincólla de asé Bangladecor hé saidottún de asé beca beci ferecani zahir goijjé mitin híbar mazé. Ar de asé héndilla maincólla buli de asé honókkan akuañi sómra lage de héndilla ekta main de asé wafes fú goríbo de Bangladecor torfóttu yián TP goijjé. Hakikot uán hoté samodde hotá. Manúic de asé tará kissó kissó gorí gorí de asé saiyín loibo, verify goríbo. Toi iín ókkolore de asé, iín ó de political bútottu. Ere hakikot de asé 1,80,000 de asé wafes goríbo de yián belek kiri. Baade de asé aró 5.5 lak Rohingyare de asé sisai goríbo de, aijjó sisai no goré, sisai goríbolla buli TP goijjé de. Toi héndilla óile muúntu añárar hálot ki óibo, añáráre hondilla gorí loi zaibo de. Yar agottún de asé duibar tinbar refugee óiye de hér bútore de asé, Bormar hé saidottún de asé Bangladecor hókumotore de asé nengen táti tarike prai din de héndilla hoiyé de Rohingyare sokbandi kessú Rohingyare loi zaiba de. Yá ita teken ke prai dóra di ba zibon hárai félaiye. Toi añárattú iín ó huciyar raká foribó. Toi tará aijjó TP goríbo buli hoiyé de. Toi iín muúmikká situation hondilla aiyé de iín beggúnottú mili zuli baade nizor nationality, nizor right ki de yiánoré de asé báfi baade muúmikká iínoré báfa sinta gorá foribó buli hoitó mone hoór. Yar baade yiánor mazé dur gorí lekí muúmikká aró update ki aiyé sai de onorare jankari diyum. Assalamu alaikum, házir óilam. Beggúne fúniba buli acá gorí. Ki buli hoilé, añárar yiántu Daktor Yunuse añárare dec, nizor decót dibolla buli beci kucíc gorédde dahá zar. 1,80,000 manúic dibo de yián program óiye de dahá zar. Beggúne dekór, beggúne fúnor. Toi incállah beggúne nizor decót zaibolla buli dua gorí. Toi nizor decót zaibolla buli beggúne dua gorí. Toi beggúne kucíc gorí. Yálla buli añára foriya decór mazé aró hotokkal táki. Bout bosór tákilam. Toi Daktor Yunusore beggúne dorhás gorí de. Daktor Yunus óile añárar Rohingyar uggwá bafor dhilla baf óiye. Toi añárare beci izzotor sáte cúndor gorí añárare nizor hókkan loi nize dibo buli beci kucíc acá gorí. Kiyólla hoilé añárar gór duar giyé goi, añárar só sompotti giyé goi, añárar só sompotti, mal sompotti beggún fana ói giyé goi. Te añára ar moto zodi híndilla mozakka dile añára ar moto, añárattú Bangladecót ar moto ahorú den dahá zar, dahá zar. Kiyólla gorí añára zodi mela maijja dile moto ar ba añárattú híndilla Bangladec Israel óren dekír. Yíanolla buli añára Daktor Yunusólla beci dua gorí, beci Allar hañsé dua gorí de ki buli añára ekkán nizor hókkan loi cúndor gorí nizor right loi añára dibo de añára beci acá gorí. Te yíanolla buli Rohingya bái zedún asé beggúne dua goríba. Toi Doctor Yunus ehén 2017, 2018 mazé Rohingya diboc fas goijjíl, íba mozin manúic diboc, yián dahá zar, 1,80,000 80,000 diboc, yián fúna zar. Toi añárattú tinnán, ek lombor tinnán haron añárattú sual gorá foribó. Ek lombor mazé añárar hók añárattú faa foribó. Dui lombor mazé añárattú izzotor sáte zai fara foribó. Tin lombor mazé nizor gór duar, nizor beça bari añárattú faa foribó. Yián beggúne Doctor Yunusore request goríyum. Toi beggúne hotá yián ek awase hoiyum. Buijjó né báiyain? Kiyólla zaga foribó de foribó, añárattú añára foriya decór mazé zindigi táki no faijjum. Añárattú dine dine hámaká nizor decót za foribó, yián beggúnottú erada asé. Beggúnottú zaibolla Allar hañsé duai gorá foribó, beggúnottú kucíc gorá foribó. Yián ehón añárar dec no, yián ehón añárar dec no, yián óilo Bangladec. Añárar dec óile, añárar decór mazé añárattú zaibolla beggúnottú kucíc gorá foribó. Kiyólla engori cúkkurbar dino Thailandor Bangkok dahá zar, héçe meeting uggwá fas óiye de dahá zar Rohingya loi zaibo de yián. Tobe hámaká dibo fán lager, incállah, tuáñra ore Allar rahámot nazil óiye fán lager. Beggúne kucíc gorí zaibolla nizor decót, nizor hókkan loiyóre. Buijjó né báiyain? Beggúne dua goríyum. Toi yián to arekkán beci kúcir hóbor. Toi Allah dile Ramzan giyé goi. Aró summo zibá asé, ibá uggwá mani ehén. Yá Ramzan baade ibá uggwá mani Mog Babil uggwá zobordost larái soli, larái gorí buli yián uggwá mani héndilla program goijjé de dahá zar. Incállah beggúne dua goró tarálla. Hámaká e Ramzan, Idor sáñe yián mazé hámaká uggwá solibo de dahá zar, Mog Babil zobordost larái uggwá solibo. Beggúne ekká dua goríba incállah. Ítara gura gara Mog tok mari de no tulé de bidi mazé dua, buijjó né? Uggwá Mog mariyum, Moge zaiyóre Musolman 10 zon maribo, yián loi tará bidi mazé no tulé de, tará hono bidi gorí no, tará bidi kúb gorí zane. Bidi kúb gorí zane, ítara social media bidi tuli zane, no tulé de kiyólla hoilé, mariyum uggwá Mog. Tará farat zaiyóre tuáñra mujahidor bad diye, falana diye, hoiyóre farat zaiyóre 10 zon mari dibo. Te ekzonor zoriya bái 10 zon mori gile, yián ham mari tala engori tará bidi no tulé diba. Incállah, zobordost solibo, montu uggwá larái, ibá mazé tuliba, dekíba, ekká beggúne dua goríba. Ar nizor decót nize zaibolla buli ar beggúne ek awaz Allar hañsé beci beci dua gorá foribó. Añára uitar hotá, uitar hotá fúni no faijjum bazi ól, añí bad de holo goi. Kiyólla hoilé beggúne añáráre bisai háibolla sairi de. Ítara nizor decót nize zaibolla buli ore beggúne dua goríyum. Incállah, Doctor Yunusolla beci dua goríyum. Ibáre añára request goríyum de ki añárar hók Allah añáráre dibolla buli ore. Ar añár video ekká lamba óile beggúne fúniba buli acá gorí. Incállah, beggúne dua goríba. Ehón mazé ar mujahid mani beci giyé de dahá zar, beci giyé de dahá zar Allah dile. Kintu ehón mazé no reng goile 3, 4, 5 házar óibo de dahá zar. Tará uggwá dhoóñr program loiyé, uggwá zobordost mani zibá nani Mog Babil zan boro meén gañthi ar dari mani zibá program loiyé dahá zar. Incállah beggúne dua goró. Incállah ham fán lager. Untu kessú, untu kessú, indi kessú na mara cúru gorí tará dhai no faribo, na dhai bole fottu na haibo. Incállah dua. Hámaká ham óibo. Incállah mari bole dahá zar. Beggúne dua goró.